Akari ba Kanjo ni bekite mucemanio kwariria mpithukiro cia njogu iria nandi itwikite kinyamara kiri bo, ikarika ria ruarua rigitiga antu kathumba batete uturo. Kiri mucemanio juju, aaria baria baingi ni bonekanite kurega kung'anirwa ni rwang'i rwa KWS, bakiuga batithiritwe bakithikira kana kinya kuthingatira mateta jao. Baugite kethira KWS iticwa ntaira injega, bakaithukira mpingiro ya nyomo ya Miru na kinya kwambiriria kurima ku. Dennis Mugendi ni atariritie muthuro jwa akari baba. KWS walituchukulia sisi ni kama kitu ambacho haina maana kwao. Nyinyi mmekuwa mediator, wakituharibu, Born Free wanakuja kuwatetea. Kwa sababu kutoka siku hiyo, watu wa KWS hawajawahi kujua ni nini inaendelea. Mimi nilifuatana na wao kutoka asubuhi tukikimbia mpaka nilipeleka watu hospitali, nilitoka saa 7 usiku ndio tulitoka hospitali. Na hata hiyo ilikuwa ni kama kulazimishwa. Tulienda nao hospitali, ikawa ni kama wanataka kuhepa hata majukumu yao. Akari ba Kanjo na ntura ingi iria icirigiritie Meru National Park, wandine ya Igembe East, gicione kia ubunge kia Igembe Central, na ururu bubwingi bakwathirwa uti utethio bonaga kumania nayo, tiga uu bo kwangaikwa ni nyomo cia kithaka ki, untu ni babaingi batete uturo bwao nyuma ya kuragwa ni njogu, kurumwa ni njoka, na nyomo ingi iria ni ugwati bunene. Kama community ya Kanjo, hii ndovu ikifika hapa, vile imeua watu, kwanza tunajua haitarudi park, haitakubalika na wanyama. So tunaingojea tu irudi tena, iue na imalize. Na wao wametuonesha iko na dhamana kuliko watu wale wanakufa, hata kuliko vile tunaongea ama vile tunafikiria. Ni kitu hatuwezi elezea. Kanjo tunaomba, tunajua park yetu huwa inanunua wanyama park zingine ama nchi zingine. Hii ndovu tunaomba, maana wanaijua Bwana Kamau. Waiuze ikiwa mzima. Waende nao wakauze. Sisi hatutaki kukula hiyo ndovu ama iuawe. Wakiuza, tunataka hizo pesa hapa. Si tu compensate kama jamii ya Kanjo. Tunataka, tumesema mambo ya TTI na barabara ambazo hatuna. Hiyo ndovu nadhani iko na dhamani, inaweza tosha kitu ya kuanzia. Niuntu bariuga utirio KWS ibareaga asara, mwanka nandi kethirwa utitagaria rikajukua i thirikari, bagatonya paki baicokire miunda yao, tontu nobo bari akari baaijanire, batiumba igukarania na gintu gitina utethio kiri bo. Maana tunajua tukikimbishana na ndovu, tutaambiwa ni sisi tunaiua, sisi tutaenda kwa hii park. Tueleweke vizuri. Ni yetu, ni ya community. Wazazi wetu ndio walihamishwa huko, wakaacha hata mbekoni zao ziko huko. Twende tu kwa shamba yetu tukalime kama park zingine vile zinalimwa. Hivyo inaonekana KWS hawajali wakati wanyama wanakuja kwetu. Wanaachilia waue watu. Na ndio sababu iliua watu wengi zaidi. Hapo angalia barabara ya ndani wanatengeneza, yetu hakuna barabara. Kuna uhusiano hapo kweli? Hatuna uhusiano mzuri. Hawa wamekuwa ni wanyanyasaji, sisi tumewakubalia, wakasema nyani tukae na wao. Na ni illegal, hata nyani hapaswi kula shamba yangu, kwa sababu hakuna kitu napata pale. Si watu wetu wanaajiriwa ni KWS, wanaenda kuchukua watu mbali, wanaajiri hata kazi ya mkono hapa. Kama ni askari tangu Kamau aajiriwe, area hii haijawahi ajiriwa askari hata mmoja, alafu mtuambie tuko na uhusiano na wao. Nugu zao wanakuja wanakula mashamba yetu, wakitaka kuajiri wanachukua mtu Kalenjini. Mtu ambaye hata hajui nugu ni nini anakuja kuionea kwa KWS hapa ndani. Sasa sisi tumesema hatuna uhusiano na wao, kama kuna vile mtaongea, kwa sababu kutoka hapo hivyo Mugendi amesema, ile hatua tunachukua ni either wahame ama tupigane na wao. Kwa sababu hauwezi kaa na jirani ambaye hana msaada. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Kanjo, wandine ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya Meru.